Зындгонд пианист Александр Яковлев ссыд Дзӕуджыхъӕумӕ. Цӕгат Ирыстоны Мариинаг театры филиалы архайы фыццаг хатт. Александр Яковлевы хонынц, 1000 цагъды чи акӕндзӕн, ахӕм пианист. Республикӕйы цӕрджытӕн дӕр бацӕттӕ кодта цымыдисаг концертон программӕ. Акодта, аивадимӕ ӕмхиц чи у, уыдоны уарзон уацмыстӕ. Зӕгъӕм, Ференц Листы уацмыс «Соната си минор», Петр Чайковскийы «Щелкунчикӕй сюита», «Ночь на Лысой горе» ӕмӕ «Картинки с выставки», зӕгъгӕ.